Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws uas hnub no kuv kuj npaj npaj tau ib txoj dab neeg uas yog ib txoj dab neeg qub qub lawm, kuv kuj rov qab mus tshawb tau peb Hmoob ib tug cawm seej uas muaj lub npe hu tias Tuam Xib Nywg yuav coj los tham piav pub rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd thov coj caw tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg los nrog kuv mloog xws li tom ntej no. Yog li ntawd kuv yuav muab pib xws li nram qab no. Thaum ub peb nyob rau sab Sov Tshoj, peb haiv Hmoob muaj ntau pab ntau pawg tus neeg uas txawj ntaus nrig thiab txawj tua ntaj. Suav liab paub Suav liab thiaj li ntxub ntxaug peb haiv Hmoob thiab muab peb haiv Hmoob caum tua. Peb haiv Hmoob thiaj li tawg ua paj ua sua tag. Muaj ib cov niam txiv pej xeem Hmoob thaj tsam li ntawm 200 tawm leej ntawd thiaj li tau khiav tawm hauv uas sab Sov Tshoj hauv los mus rau sab Nyab Laj qaum teb. Cov niam txiv laj mej pej xeem thiaj li tau khiav los txog hauv lub hav zoov uas yog ib lub hav zoov uas loj thiab dav heev. Cov niam txiv laj mej pej xeem no thiaj li tau los npaj lub chaw uas yuav pw hauv lub hav zoov no li ib hmo tej, lawv mam li rov qab sawv kev npaj mus. Lawv los pw hauv lub hav zoov no ib hmo kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab. Lub sij hawm uas thaum tab tom pom kev zuag ntawd, cov niam txiv no tab tom npaj yuav sawv kev mus lawm tom hauv ntej txuas ntxiv. Muaj ib pab Suav liab ib leeg caij ib tug txiv nees, thaj tsam li ntawm 10 tawm leej ham rau 20 leej ntawd kuj raws cov niam txiv laj mej pej xeem Hmoob no tuaj txog hauv lub koog hav zoov ntawd. Cov Suav liab no pom thaum uas cov niam txiv laj mej pej xeem Hmoob no tab tom yuav npaj sawv kev mus, cov Suav liab no thiaj li nqis nees los thiaj muab cov niam txiv pej xeem no tua tsuag tsuag ib pliag zoj xwb tuag thaj tsam li ntawm 10 tawm leej. Tos cov Suav liab nco qab xwb cas muaj ib tug Suav pov rhees peb dag deb puag tod, ntshav ncauj ntshav ntswg rig sua, cia li tuag tib tug zooj nyoos rau tod. Cov kwv tij Hmoob thiaj li khiav mus tag, cas tshuav ib tug uas tseem sawv rau pem, cov Suav thiaj li ntsia ntoo rawv ib lub kos mom lev, hnav ib ce khaub ncaws dub nciab, siab rawv ib txoj ntaub dub nciab ya li nraum nraub qaum, nqa rawv ib rab ntaj ntev rhawv. Cov Suav liab thiaj tau nug hais tias, Tus hluas, koj yog leej twg? Cas koj tseem hluas hluas koj muaj txuj zoo ua luaj, thiab koj lub npe ho hu li cas? Tus hluas ntawd thiaj tau teb rau cov Suav liab hais tias, Kuv lub npe hu Tuam Xib Nywj. Tuam Xib Nywj thiaj tau nug rau cov Suav no hais tias, Yog vim li cas nej thiaj li muab peb haiv Hmoob caum tua rau ub rau no? Tseem peb haiv Hmoob yog ib haiv Hmoob uas tsawg tsawg xwb los peb haiv Hmoob kuj txawj sib hlub sib pab. Thaum peb haiv Hmoob ib tug pom nej ua saib tsis taus peb haiv Hmoob, peb haiv Hmoob yuav tsum tau cev tes los sib pab. Muaj ib tug Suav liab thiaj hais tias, Tsis tas hais dab tsi ntau ntau, kav tsij li muab tus Hmoob no tua pov tseg ntawm no. Cov Suav liab thiaj li thau ntaj zawm zaws khiav ntso qees los, Tuam Xib Nywj thiaj li ntaus kiag nws lub nrig loj xeeb, teb ib tug Suav cav khiav ua ntej ntawd los teg hauv siab, teg nrig npau ntsos peb dag deb tom ntej, ntshav ncauj ntshav ntswg rig sua niab tuag tib tug zoo nyoos. Muaj ib tug cav teb laig ntaj los Tuam Xib Nywj teg zam dhau plaws, teg laig ntaj ua nws cia li qaij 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 vau nraum poog, tuag tib tug zoo nyoos. Tuam Xib Nywj nrog cov Suav liab no sib ntaus nthawv nthav ib pliag, cov Suav liab no tuag thaj tsam li ntawm tsib rau leej. Muaj ib tug cav teb laig ntaj, Tuam Xib Nywj rov ib lub rov qab dhau plaws. Tuam Xib Nywj ntaus kiag nws lub nrig loj xeeb teb tus Suav liab lub taub hau ua nws ntsoog ntxaws, tuag tib tug zoo nyoos. Tuam Xib Nywj nrog cov Suav liab no sib ntaus nthawv nthav ib pliag, Tuam Xib Nywj muab cov Suav liab no tua tuag tas. Tuam Xib Nywj thiaj li lawv nws cov niam txiv laj mej pej xeem qab. Tuam Xib Nywj thiaj li tau nce lub roob ntawd nto puag saum, nqis puag saum lub roob los txog puag hauv lub kwj ha. Tuam Xib Nywj thiaj li tau los ntxuav tes ntxuav muag tej, Tuam Xib Nywj mam li lawv nws cov niam txiv laj mej pej xeem qab. Thaum Tuam Xib Nywj ntxuav tes ntxuav muag tas thiab haus dej tag, Tuam Xib Nywj thiaj li tau nce phab roob ntawd nto tso puag saum lub roob saud. Tuam Xib Nywj tau mus txog ntawm ib lub me nyuam zos uas muaj thaj tsam li ntawm 10 tawm lub qhov muag tsev. Tuam Xib Nywj thiaj li tau mus noog lub zos ntawd tias, Nej puas pom ib pab kwv tij uas khiav sab Suav Tshoj los muaj thaj tsam li ntawm 200 tawm leej ntawd los mus hla rau hauv nej lub zos hauv no? Cov kwv tij hauv lub zos no thiaj tau teb rau Tuam Xib Nywj hais tias, Phooj ywg, koj puas yog hais cov kwv tij Hmoob uas thaj tsam li ntawm 200 tawm leej uas yuav khiav los mus rau sab Nyab Laj qaum teb? Tuam Xib Nywj thiaj li tau teb rau tus phooj ywg ntawd hais tias, Yog kawg phooj ywg. Tus phooj ywg ntawd thiaj li tau hais rau Tuam Xib Nywj hais tias, Cov kwv tij koj hais ntawm koj, lawv tau taug txoj kev no mus rau sab nraum lub roob nraud lawm. Tuam Xib Nywj thiaj li tau ua tsaug rau tus kwv tij ntawd, Tuam Xib Nywj thiaj li tau lawv ua nws cov niam txiv laj mej pej xeem qab los mus rau sab nraum lub roob puag sab nraud lawm. Tuam Xib Nywj thiaj li tau taug kev tawm hla lub roob ntawd los mus rau puag sab pem, los mus txog ntawm ib lub koog zoov uas loj heev, thiaj li tau muaj ib pab neeg dhia pem qaum kev vij voog los, thiaj tau hais rau Tuam Xib Nywj hais tias, Phooj ywg, koj yuav mus dab tsi? Tuam Xib Nywj thiaj tau teb lawv hais tias, Kuv muaj ib pab kwv tij uas los sab Xov Tshoj los mus rau sab Nyab Laj qaum teb. Lawv, kuv thiaj li tau raws pab kwv tij ntawd los mus rau sab Nyab Laj qaum teb xwb. Cov phooj ywg ntawd thiaj tau teb rau Tuam Xib Nywj hais tias, Yog koj xav hla kom dhau txoj kev no, koj yuav tsum tau them nyiaj rau peb rau koj thiaj li yuav hla dhau txoj kev no mus. Tuam Xib Nywj thiaj tau teb rau cov kwv tij ntawd hais tias, Cov phooj ywg, pem tej hav zoov no loj li loj xwb, nej txawm siv los mus ua tus tswv yuav kav tej hav zoov no, tej kev no twb tsis yog nej tshawv, es nej txawm siv los mus sau niam txiv laj pej xeem uas tuaj dhau tej kev no li nyiaj. Ntshe nej ho yog tib co uas neeg phem, tua neeg npog nroj ntsuab yav kev yav ncua xwb, thiab ntshe nej yog tib co neeg huab noj huab haus tua neeg yav kev yav ncua xwb. Cov phooj ywg ntawd thiaj luag luag hais tias, Kwv tij, koj paub peb zoo kawg yom, peb ces tseem yog cov uas tua neeg yav kev yav ncua npog nroj ntsuab thiab txeeb luag li nyiaj los ua peb li xwb. Yog koj xav muaj txoj sia ces koj cia li them nyiaj los xwb, yog koj tsis xav muaj txoj sia ces kav cia li cev koj lub caj dab los rau peb txiav xwb. Muaj ib tug ntawm pab neeg phem no thiaj thau los nws rab ntaj los thiaj tias, Tus phooj ywg, yog koj yuav them nyiaj ces them, tsis them ces muab koj tua pov ntawm qab ke no xwb. Ib tug kwv tij ntawd thiaj li thau loo rab ntaj teb laig los mus tos nco, cov kwv tij tod nco xwb cas tus kwv tij ntawd pov rhees li peb dag deb tod, sawv tsees ntuav tsuj tsuab tau ib khaw ntshav ntseeg nkaws. Cov kwv tij ntawd mam li saib zoo zoo rau Tuam Xib Nywj, Tos li koj niam tsis kam them nyiaj rau peb os, koj kuj muaj zoo tes taw txuj ci zoo thiab ne yom. Cia hnub no peb mam li muab koj log rau ntawm thaj chaw no. Sib tw thau ntaj khiav ntsuag qees los ib tug cav teb laig ntaj Tuam Xib Nywj zam dhau plaws, teb laig ua nws caj dab tu nrho, ntog tuag tib tug zoo nyoos ntawd. Tuam Xib Nywj nrog cov kwv tij no sib ntaus nthav ib pliag, Tuam Xib Nywj muab tua tuag muaj li ntawm ob peb leeg, tshuav li ntawm ob leeg. Muaj ib tug cav teb ntaus kiag nws lub nrig loj xeeb tuaj, Tuam Xib Nywj teb dhia lub rov qab dhau plaws. Tuam Xib Nywj teb ntaus nws lub nrig loj xeeb teb tus kwv tij ntawd hauv siab ua nws pov rhees li peb dag deb tod, tuag tib tug zoo nyoos tod. Muaj ib tug cav nqa loo ntaj los teb laig Tuam Xib Nywj teb zam ib sab dhau plaws. Tuam Xib Nywj teb laig ntaj tus kwv tij ntawd teb dhia ntswj lees dhau plaws sab tod, rov qab teb ntaus nrig loj xeeb tuaj Tuam Xib Nywj teb zam dhau plaws. Tuam Xib Nywj thiaj li teb ntaus nws lub nrig tuaj, tus kwv tij ntawd tsis nco qab ceev faj, teb tus kwv tij ntawd nrig nphau ntsos sab tod. Tus kwv tij sawv tsees ntuav tsuaj tsuab tau ib khaw ntshav ntseeg nkaws, thau kiag hauv plab tsho tau kiag ib tug nyuj ciab, txheev tsuaj tsuab ib zaj khawv koob tso plhuav tuaj. Tuam Xib Nywj pom tib tug liab ploog tod tuaj, Tuam Xib Nywj thau kiag nws rab ntaj teb txiav ua nws tus nyuj ciab phua rhe ob sab poob nthav nrov pauj hauv. Tuam Xib Nywj ntaus kiag nws lub nrig loj xeeb teb tus kwv tij tod taub hau ua nws ntsoog ntxaws ua nws tuag tib tug zoo nyoos tod. Thaum Tuam Xib Nywj tau muab cov neeg phem no tua tuag tas, Tuam Xib Nywj thiaj li tau taug kev tawm yuav los mus raws nws cov kwv tij uas tau los mus ua ntej lawm. Thaum Tuam Xib Nywj los hla dhau lub hav zoov ntawd los mus nto puag saum ib lub roob uas siab siab tas zog, ntsia puag tim ib phab zoo nkaus muaj ib lub me nyuam zos thaj tsam li ntawm tsib rau lub qhov muag tsev nyob puag sab tim roob puag sab tid. Tuam Xib Nywj thiaj li tau nqis los mus tso puag tim lub me nyuam zos tid. Tuam Xib Nywj thiaj li taug kev ceev ceev los rau puag tim lub zos tid. Tuam Xib Nywj nqis los txog hauv lub vos hav zoo nkaus yuav tsaus ntuj lawm, Tuam Xib Nywj thiaj li tau mus ceev nrooj puag pem lub me nyuam zos pem uas yuav mus thov ib lub tsev so. Thaum Tuam Xib Nywj tau mus txog pem tau thov ib tug kwv tij uas nyob tso puag tom ntug zos lub tsev so. Tuam Xib Nywj tau pw haum tus kwv tij hauv ib hmos kaj ntug tag kis Tuam Xib Nywj thiaj li tau rov qab taug kev tawm yuav mus caum nws pab kwv tij.